Ti adal ken leksyon tayo ita nga Sunday School is how to be strong. Natibker kayo mo lang. Adamot lang pigsa tayo kakabsat. How to be strong. Kasano ti agbalin. Kasano ti maadaan. Kasano ti agbiag. How to live strong. Kalaka jepe tinapintas ko mga tema na. How to live a strong life. How to have a strong life. Now, mabalin nga adda kada tayo iti napigsa ken nakirid nga bagi ngem nakapoy iti biag tayo. Sino kada kay ti kasjay? Nakirid ti bagi yo ngem nakapoy ka. Mabalin met nga daking ka iti nakapoy nga bagi ngem nakirid ka. Sino kada tayo ti kasjay? At kakapoy ti bagi ngem napigsatay lata kakabsat. Okay? Mabalimmet nga, nakapoy tayo iti biag, nakapoy tayo pa iti bagi. So, baka adakada tayo mo iti kasjay. Nakapoyan iti biag, nakapoy pa iti bagi. Pero ti kamayatan nakakabsat, napigsa ti bagi tayo, napigsa tayo pa iti kaungan. We have a strong life and a strong body. So, iti dayti nga bigat, ti saludsod, kasano tayo nga agbiag anatibker. Aming nga tao kasapulan na daytoy nga mensahe. Nga hanlaeng makapa-encourage no diket mangisuro no kasano tayong agbiag nga nabileg ken natibker. Now, ti apo kakabsat, isuna iti mangted iti pigsa. In Proverbs chapter 29 verse number 11, Proverbs chapter 29 verse number 11, ket kastoy iti ko natin na santuan nga surat. Iti English, malayata tong ano ko, Proverbs, Psalms 29 verse number 11. Okay. The Lord will give strength unto His people. The Lord will bless His people with peace. Sino kanu ti mangted iti tibker dagiti tattao na? The Lord. Are you one of God's people? So who will be giving you strength? Sino mangted ti strengthen ka? The Lord. Kunanan si Ilocano, iti apo it den nanto ti pigsa kadagiti tattao na. What a blessing. Iso nga no kumagobyerno ket urean at dumteng nga world problem ag survive nga nasyon kalakat jay ti arig na. So anyaman ti sumangbay ket malasatan tayo gaputa dati apo kuna ti Biblia nga mangted iti tibker. Isaiah chapter 40 verse 29. Isaiah chapter 40 verse number 29. Okay? Anak ko natin na santuan nga surat, Isaiah 40:29. He giveth power to the faint, and to them that have no might, He increaseth. Okay, kung natin Ilocano, iso timang papigsa iti nakapoy. Sino kanot papigsain na? Sino kada kay ti agkapkapoy ita? Dayjay. Ti apo, papigsain na ka. Ken iti dayjay awan ti kabaelan na, dayjay. Sino iti mangibilang nga iti sarili na, ket awan iti adu nga kabaelan na. Anat aramiden ni Apo Diyos, pawadwaden na iti pigsa. So, kahit nakasawen, awan iti banag nga di tayo mabalinan, di iti banag ti biag tayo nga di tayo mabalinan, di tayo mapagbaligyan, ken saan tayo nga malasatan. Gaputa dagayam iti Apo nga mangpawadwad, iti pigsa, kada tayo iti inaldaw-aldaw. So, how to be a strong person? How to have a strong life? Sometimes, kakabsat, i-relate tayo nga iti tao nga strong ket daytay adu iti sanikwana. Because money has power. Di ngamin? Ti kwarta ket adda iti bileg na. It has power to what?
It has a buying power. Di ba? Magatang na, makagatang. It has also a destructive power. Dadaulan na, dagiti tattao, gapo, iti panagayat keng kuana. But sometimes we think nga DJ tao nga daan kwarta ket isu iti nabileg iti panagbiag. Pero it's not true. It is not true. Sometimes we think that DJ tao nga the position na anat position at da iti takem unuturay ket isu ti nabileg. It is true nga DJ position at da iti power ngem no DJ tao nga da DJ position ket saan nga natibker isuna ket ma-disappoint detay ma-hurt lang isuna kaday nga position nga ayan na ken adot tao nga masaktan na because haan isuna nga natibker nga nangakem kaday nga nabileg a posisyon. Agasem ti presidency ket adda power na ket no awan ti wisdom na no awan iti pannakaawat na no awan tibker DJ adda tugaw aket sayang DJ turay ken bileg nga naipakawus king kuana. So, kahit kung nga maawatan nyo, it's not about the wealth, it's not about the position, but it's about the person. He must be a strong man. Sometimes we relate that his strength is body, napigsa nga bagi, diba? Macho, Mark, Luke, John. Maskulado. Di ngamin kakabsat, kasla sa lamagi ti muscles na. Ti straight na sa lamagi. Oo, damot straight na sa lamagi, di ngamin. Sa lamagi, di kat, dede kas jay ne, awan sa kas jayitan. O makikita ka sa lamagi nga kadjay-kadjay. And we think nga no napig sa tibagina kakabsat, kat mayat ti panagmenter na sa lunat, kat napig sa iso na nga tao. While it is true, that if you have a strong body, makatulong kakabsat tinasayaat nga panagpanpanunot. Di ba? Naluklukay labasit. At ano, saksakit ka, nairot. But you know what? Whether nasa lunat ka, uno na may sakit ka, you can be a strong person. So, nakita yun kakabsat aya. It does not really matter about your place, your position, or the economic status mo nga makungkuna, tinasisita kakabsat, anyaman iti kasasaad mo ti biag, sa dinuman ti ayan mo, at da kumatibker ken ka. So ti saludsud ti dayti nga bigat, kasano tayo nga madaan iti daytoy nga tibker. Nung kitaak dagiti inanguna nga ama nga kat ti kaado nga experience yun nateneb kayo, hindi ngamin kakabsat, ngam no maipapan ti panagserbi iti apo, ijayo nga masapol iti pamagbaga. Siguro when it comes kadagiti reality, siyempre no naganak kagat, ado nga parikutan, ado nga problema tinaglasatan, so natinubkan. Ngem deti kayat tayo nga ma-share kada kay nga bigat, ket iti aspeto iti kasasaad mo nga kas anak ti apo. Kas may nga namati, naayaban nga agsilaw kadagiti karuba, naayaban nga agserbi iti apo. Kasano nga maaramid mo, daytoy iti biyag mo, nga daan iti tibker. Kasi sa bali ti klase iti parikot nga sumangbayking ka. Sa bali dayjay panang take tayo nga makungkuna. Kadigito nga parikot. I-take tayo nga adda pa nagtepel, adda pa nagmanakem, panakaawat, adda antisirip, handelen tayo. Digito nga saan nga inubing-ubingan ti panunod tayo, no dikat addaan tayo kakabsat iti nadyusan nga disposisyon. So how to have the strength? At dati upat nga puntos nga nag-isir kada kayo ita nga bigat, tapnon ti kasta mabalin yun to nga i-review. Ken meditaten kakabsat kadagiti panagmaymaysa tayo iti balbalay tayo. Umuna ti amin kakabsat, no makita tayo yan tinasantuan nga surat, kadagiti amin nga tattao ni Apo Diyos, ken kadagiti sursuro, adda maysa nga nakaim importante nga masapol nga adda kada tayo. Number 1, strength comes through humility. Dayjay. Strength comes through humility. Panagpakumbaba. Dayjay kakabsat.
Panagpakumbaba, ano nga panagpakumbaba, pastor? Iti imatang iti Apo. Nga no umasidig tayo kenkwa na ti kararag, kat iso iti lagipon tayo, bigbigan tayo kakabsat, nga kasapulan tayo, jay bileg nga gapo kenkwa na. Ijay 2 Corinthians chapter 12, kat may isa kumadayti nga verse nga inayon tayo kadigiti collections ti pampanunod tayo. Diba kakabsat? Oo. Ada collections yo? Ano digiti collections yo kakabsat? Amen? Naduma-duma, di ba? Deto iti kamayatan nga collections, Bible verses. Okay? 2 Corinthians chapter 12 verse number 9. Amu tayo nga ni Apostol Pablo ket adda iti insangbay ni Satanas nga mangparigat ken kaslamang laped iti gagem na ngagserbi iti Apo. So kunana di verse 8 no maipapanday toy nagkararagak iti Apo iti namitlo adaras. Okay? Tapno daytoy ket mayadayo kumakanyak. Ket iso kinunana kanyak anat sungbat ni Apo ti parabor ko ket makaanayen ken ka. Ta iti bileg ko mangan anay iti kinakapoy. Gapuna siraragsakak unay nga agpasindayaw anang nangruna iti kinakapoy ko. Tapno ti panakabalin ni Kristo sa lukuban nakuma. Brethren, every day, daytoy iti attitude tayo nga umasidog iti Apo. Lord kunam, tinak panangsango, panangi baklay, ken panangaramid, dagiti anungek, nang nangruna iti panagserbik ken ka, ken di kasasaad ko nga kas anak mo, Apo Diyos, no awang panulong mo, saan ko mabalinan. So help me God. Amuyo di no at dati ag oath taking kat so help me God ko na nangam kaslang saritan samot lang di no daduman awan ije kaungan ti puso. Amuyo di kanta kakabsat nga tawanan mong iyong problema. Utubot di kat deti pa nakabasak tinasantuan nga surat wrong gayam di Kaya't kung ibaga nga wrong as a pastor hamo dapat kat katawaan ta problema. Although at the point nga dete kaslang matunub kan di problema kat kaslang katawaan kahit nga asawen haanan awanan ti bilig na pay nga kaslamang upay king ka katawaam in a sense nga han nakakayan awang problema mga makakaya ken ka katawaam. But if you really want to have the strength of the Lord, don't laugh at your problems. Mali yung kasabagay, unbeliever naman kasi yung nag-compose. Awan ba't Diyos ti panunot na siguro? Awan amuna nga Bible verses. Di kat iso, iti amuna nga kasla panglaban na iti pa nakaupay tirik na. Tawanan mo ang iyong problema. Pero pudno ka di DJ kakabsat. Di verse 10, kunana, gapuna, I take pleasure. Anat I take pleasure. Kay kayat ko, pakapnekat, gustok launay, kunana. Dagiti kinakapoy. So hanagayam kat katawaan ti kinakapoy na. No di kat kayat na unay nga nanaman. No kasano ti extent ti kinakapoy keng kuana. Kadagiti pa nakoy uyaw. Kayat na nga panunutan nga Apo. Paunay ti rigat ti pa nakapauy uyaw. Okay? Kadagiti pagkasapsapulan. Ado nga pagkasapulak. Haan nga dete tapno agworry. Haan nga tapno dete ay ayon na iti sarili na. Watch carefully. Kadagiti pa nakaidadanes, kadagiti rigrigat gapo ken Kristo. Taapay kakabsat, taintun nakapuyak, iso iti kapigsak. So no gayam kinatawa amon jay problema, namisamon day jay point, nga ited naking ka ti pa nakabigbig, iti pa nagkasapulam kini Apo Diyos. At aginat katawa amot ten. So hamo dapat kat katawaan dagiti problema. Panunutem, nanamem no kasano, o tubem no kasanot kaunag digiti nga problema, sa nga tapno agdanag ka, sa nga tapno ay ayam iti bagim. Ngem tapnon iso ti alaem nga yasideg ti apot kunam Lord, kaasyan nakapo. Tainton adda ka iti dayjay banag nga nariknam ti kinakapoy mo, ket timmangad ka iti Apo, ijay nakanto nga papigsaan. Don't laugh at your problems. Nakita yung kakabsat? So nga, baka the tape yung pela, di jagat, ibon lang yun. Sa nyo, dingdinggan di jayang kakabsat, tawanan mong yung problema.
Strength comes through humility. Nagpakumbaba ka din ti Apo. Masidig ka din ken kuana. Nga da kinapakumbaba iti puso. Kat kinunam Apo Diyos. Kayat ko ti agsilaw, kayat ko ti natibker ti pamati, kayat ko ti agserbi ken ka, ngem adu, dagitoy Apo, nga kasla mariknak nga mangpadagsen, iti panunot ken iti puso. Lord, please help me. Tulungan nak. No hanak ka tulungan, Lord, I cannot do it. There's no way I can do it, Lord. You need to help me, Lord. No, dadi kitay bisyo tayo, Apo, may kat ko dito, babaan ti panulong mo. No, dadi kitay pagkasapulan tayo, Apo, maisabot dito, babaan ti panang tulong mo, papigsaam dagiti imak nagtrabaho. Urnusam dagiti dalan ngayon nagturungen. Sikati mangi-provide dagiti clients, uno dagiti tattao. Saan lang nga makatulong nga kadakwada ng Apo, masupusupan dagiti pagkasapulan. Number 2, how to be strong or how to have a strong life. Strength is renewed by waiting upon the Lord. Strength is renewed by waiting upon the Lord. Nagpintas kakabsat nga tibigat, ag-devotion tayo, kat aramiden tayo daytoy nga banag. Waiting upon the Lord. Okay? Isaiah chapter 40, verse 31. Anak ko natin na santuan nga surat, irugik di verse 30. Uray pa'y dagiti ubing, kumapoy danto, ken mabannog danto, ken dagiti agtutubo, matwang danto, amatalipupos. Ngem dagiti agpanuray ken iti Apo. Agpanuray means, hangka nga dete, kaslakin ni, malagip yung istorya ni Jacob nga na-wrestled with God kunana. Handa nga pinaluspusan ko na nagat, I will not let thee go unless you bless me. Hangka nga paluspusan, malaksid nga, bendisyonan nak ko na na. Dayjay ti meaning ti, agpanuray ken iti Apo, pabarwen danto dagiti pigsada. Agpangato danto as ipapayak akas la agila. Agtaray danto ket dida mabannog. Magna danto ket dida agkapoy. What a blessing. So no, dumteng iti time kakabsat, nga kaslang marikna tayo daytoy panakabannog, wenno panagkapoy, ti dapat karamiden tayo, agpanuray tayo iti Apo. Our bodies may fail us sometimes. Di ba kakabsat? But that is all right. Because the source of your strength is not your body. It's the Lord. Sometimes, agkurang ka ti resources. That's okay. Because hambot nga isut paggapon ti pigsam. Ti Apo met. Sometimes, kakabsat, hana maitod kada tayo, dagiti kayat tayo. That's okay. Hambot nga digijay ti pagtaudan ti pigsa tayo. Ti Apo ti paggapuan ti pigsa tayo. Psalm 73 verse 26. Psalms chapter 73 in verse number 26. Arat ko na ti Biblia, kita nyo ti ko natin na santo na surat. My flesh and my heart faileth, but God is the strength of my heart and my portion forever. Nakita yung kakabsat? So, no agkapoy iti bagi, hanga ti okay lang, ngim hanga iso iti pagkapuyam. Because hamot nga iti bagi, iti nagtaudan ti pigsam, ti Apo met. O, ulit ang kabasan ti Ilocano kakabsat. Tilasag ko ken ti pusok marsaak da. Amuit marsaak? Makitam no ti may nga tao kat na permi nga natatek ti adu nga problema. Makitam di rupa na, ay narsaak di rupa na kunada no kwa. Kahit nga sawan, agsag. Digitay muscle na kakabsat kat, agsag. Narsaak ti rupa na. So kunana, ti pusok ken ti lasag ko marsaak da. Iso nga no, agkapoy ti bagi, hangkay nga maupupay. Kasi hamot nga di bagi, ti pagalalan tayo ti pigsa tayo. Sometimes, adduan ka iti blessing, sometimes agkurang, hangka maupupay. Kasi hamot nga ijay nga agtaod ti pigsam. Sometimes adagagayem mo, sometimes awan. Okay lang. Kasi hamot nga ijay iti primary ken principal nga paggapuan ti pigsam. No di ket ti Apo. Ulit nga basaan.
tilasag ko ken ti pusok marsakda ngem ti Dios isu ti bileg to'y puso. Do you have God as the strength of your heart today? Paggapgapuan ti pigsam. Paggapgapuan iti kired mo, tured mo, nga agserbi iti Apo, nga agtulnog kadagiti pagayatan ti Apo. Nga agpatpatuloy nga napudno, nga agtungpal kadagiti pagayatan. Paggapgapuan dayta nga pigsa, it comes from God. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Kadamuyo kakabsat, no umayan dayta gundaway, nga agtaklin kan iti Apo, kat kunam Lord, umayak kan, tas ikamot ti pagtaudan ti pigsak, jak maarami digiti pagayatam, jak maisayang kat iti planom ti biag ko, saan ko nga maidalan ti pamilyak nga nasaya at no awang ka nga mangpapigsa kanyak. So, the moment, DJ nga moment nga umay ka ti Apon kakabsat, kastoy di ko na ti Biblia jay, Nahum 1:7. Nahum chapter 1, verse number 7. Okay? The Lord is good, a stronghold in the day of trouble. Nagmayatan kakabsat, aya? Kalati arig na kumano barko kat isu ti pakaiyang klaan. Tapnon saan nga maitangay. Iti kapigsakan kapag gusti angin, kadakkel ti alon. It remains where it is. And that's what we ought to be as Christians. Haan nga ko na dangarod kat, ti pangsukatam ti authentic faithfulness ti may sa Kristiyano kat, saan nga DJ makapa-excite keng kwa na nga mangrugi. Talistot mangrugi. No di kat anya iti makapasardeng ken kwa na. Kat sapay kumataawan iti ibilang tayo nga makapasardeng kanya tayo. But none of these things move me. Ngan nga ni umayan ti Apo kakabsat. Dingdinggag iti audio Bible ko tayo bigat, jay 2 Timothy ko na nagat, in the last days, perilous time shall come. Kat dingdinggag, digidya ibagbaga na nga, disobedient to parents, truce breakers, heady, high-minded, lovers of pleasures kunak Lord. Awanak ko maiti dayjay. Awanak ko makadigidjay Apo nga naibalikas. Addaak ko makadayjay, maibilang nga napudno. Adda ko makadijay may ibilang nga agururay nga mangpaspasungad tiyay mon Apo Jesus. Ket no kasano ngagtalina edak iti dayjay, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Ket kasjay tay ko makakabsat. Di tay ammo no itangatawan nga umayon ti Apo. Ado dagiti mabasbasa yu siguro ta Facebook nga signs are coming kung kunada. Whether it is very near or not, but definitely the Lord is coming. Katanyan, nga dagiti napudno agserserbi ken kuana isudaman tinaragsak nga mangpaspasungad iti Apo. Isudaman ti addaan excitement na nga kunada Lord umaykan. Amen. Ket dayjay kumakakabsat iti kasasaad ti biag tayo. Saan tay ko mga maibilang kadigiti bagbaga na nga lovers of pleasure, truce breaker, di ba? Isong ay tatay kakabsat ket insurat ko man day ti may nga quotation ket kunak iti bagik. Ite adak di si akat dingdinggag insardengkot nagdigos kat gure ka malipatak to deto yan. Simrek di panunot ko nga kasla ka panunutan kat kunak. To live with Jesus, we must consider ourselves dead to ourselves and dead to the lusts of this world. Tapno ma-enjoy mo iti usto nga panakilanglangan kini Apo Jesus. Ibilang mo ti bagim nga natayen kadagiti derup ken tarigagay nga nailasagan ken nainlubungan. Taham mo ma-enjoy iti presensya ti Apo, no digitoy iti pag-enjoyan iti pusom. Nainlubungan, derup nga nailasagan, no iti kasasaad ti Christian life, ti panangkita na dayjay ket kinaubing-ubing nga panagpanunot. No iti kasasaad ti nainlubungan, kitaan namet iti side digiti Kristiyano nga napudno, bagtit ti pagkitkitan na kadatayo. Ngemhaan ko makakabsat, masapol nga hantay nga paapektaran. Let us not be moved. Nganganin umay ti Apo. Isong agpapigsa tayo. The Lord is good. A stronghold in the day of trouble. And He knoweth them that trusteth in Him. At daga kadi kada ito'y radar ni Apo Diyos. Amoy, ito'y radar. Ito'y radar, digiti naval system.
Di ba? Makita dan sa ijay no, dati sumungsungad na missile. Makita dan no, dati sumungsungad nga kasaba daw, adayupay, DJ kalaban da nga kasjay kat makita DJ radar, nga da sumungsungad, no kasanot ka adayo na distansya na, kasanot ka dakil na, di ngamin kakabsat radar. Kat digijay gayam anak ti Apo, nga umay da umasideg nga agkamang kenkwana, digijay digiti agpakita di radar ni Apo Diyos. Ay, digitoy. He knoweth them that trusteth in Him. Lord, si katibilig ko, si katikired ko, I can only finish my course as your son. Walpas ko titarayek ngagserbiken ka Apo Diyos, babaen ti panulong mo. So nga kakabsat, itultuloy tayo ti agserbi ti Apo. Haman nga tilubong iti mang reward kada tayo, ngam ti Apo, rewardan na tayo ito. Kat takapimpintas nga mga ganji, ibaganto ti Apo, well done thou good and faithful servant. Iso nga, dahi ti panagdingding ko ti Bible itay, utubek ti panagbiag, utubek ti panagserbik iti Apo. Ti Apo kat inikkanakman kakabsat iti nadagdag sa na commitment nga mang disiplina ti bagi. Nga hang ko ipalubos nga ti basol kat parmaken nakwon no abaken nak kakabsat. Gaputan nakamamak nga pagayayaman ti basol. Nakaamak kakabsat iti sulisog. It gives you pleasure for a while, but misery for the rest of your life. Nakaamak nga pagayayaman ti basol. Amutay deta kakabsat. Iso nga kunak, Lord, thank you for reminding me once again. Kaya't ko ti agserbi nga napudno, kaya't ko ti patpatuloy. Mabalinti dahi ti nga bigat. Pastor, nakaamak mamut deta ibagbagam nagdagsen. It's true. You read the Word of God. Kasano nga rodong pastor, no kas pagrigan siya kat maikulkulbo ka dagiti basol, akat bumangon ka. When I fall, I shall arise, kunana ti Bible. And the Lord will give delight. But you need to renew your strength, but waiting upon the Lord. He knoweth them that trusteth in Him. Amen? Kagura ti Apo, ti adda palanggod, ti puso na. Ti adda stubbornness ken kuana na. Adi kayat ti Apo ti kasjay, handa ma-enjoyan ti Apo ti kasjay nga spirit. The Lord delight in a broken spirit. Sabi nga ng Bible, the sacrifices of the Lord are a broken spirit. That ay tao kakabsat nga umayan ti Apo at kunan na, Lord, I need you to help me continue finish my race in serving you. Strength is renewed by waiting upon the Lord. Number 3, strength comes in knowing God. Strength comes in knowing God. Titibker nga gapu kanapo Diyos, ket mariknam, kas umununeg ti panakamammum ken kuana. Sabali kakabsat, jay tibker nga itid na ka. Again, we are talking about tibker. Kaya ko nakitayan, adults kay nga kaadwan, amangin inauna kay ngamsyak. No may panggap ti parikot, problema, exposure ti adu nga negatibo related ti trabaho. Nateneb kayong kakabsat. Ngem ada ka di tibker mo agserbi ti Apo. Da ka di pigsam agsilaw ka dagiti tao ti aglawlaw mo. So dayjay deti turong deti topic tayo itang bigat. Tibker iti panagserbi iti Apo. And you know, mariknam deti na isang sangayan nga talged ken pigsa tibker mo tata babaen iti umununeg nga panakamammom kini Apo Dios. Kasto man di kunana di Daniel chapter 11 verse number 32. Daniel chapter 11 verse number 32. All right? The Bible says in Daniel 11 verse number 32, and such as do wickedly against the covenant shall he corrupt by flatteries. Dito ni Antichrist. Datayo kat saan nga Antichrist iti ururayan tayo nga A-N-T-I. Ti spelling na di Antichrist tayo kat A-N-T-A-Y. Nagets nyo? Sa bali di Antichrist nga A-N-T-I. Antikristo di jay. Ti Antichrist tayo kat A-N-T-A-Y. Ano di jay A-N-T-A-Y? Ayan. Agururay kini Apo Jesus. Di jay tayo Antichrist. Inaantay natin si Kristo.
Anyway, dito ito kanong nga antikristo kat adot alilawon na kakabsat, ngam anat mapasamak, but the people that do know their God. Saan da nga paabat? Saan da nga paalilaw? Amom ni Apo Diyos, hangkapal alilaw ti basol. Hangkapal alilaw kadigiti panubok ti panagbiag, saan ka pa upay? Kasi amom ni Apo Diyos. The people that do know their God shall be strong and do exploits. Malagip ko man DJ pasamak ni King David. Idi nga kitaan na dagiti unsaved. Kala dagiti tiyempo ni Noah nga agraragsak da. 'Di ba? Kasla makita na nga apay nga taida kas jay ket siak ket kastoy. Ngem idinapan iti sanktuaryo ti Dios ket namatmata na nga nakita iti kinasyasin no ti Apo. Ket idi kitaan na idan sa balin tiriknana. Saanen nga umapal no di ket maasyan. It comes from knowing God. So nga kadakay ngagtutubo deti discipleship, endeavor iti pastor nga mang-equip kadakayo ti knowledge of God. You will be a stronger person as you grow if you have a proper teachings no usto ti panakaisuruking ka may papanti Diyos. Kita basag ti Ilocano kakabsat. Ken digiti tao nga amuda ti Diyos da, ket napigsadan to, ken nagaramid danto iti nakaskas daw. Una tatay Apo, adakadakwada nga si malukob kasam no tabiyag mo sa lukuban ti Apo, dagiti aramid ti imam, ket sa lukuban amin ti iman ni Apo Diyos, di ka nga rod nga agbalegi, nga rod nga umangat kakabsat. Meditate on His Word. Ti pan nakaammo kini Apo Diyos, ken pan nakaadal, dagiti gunay ken wagas na. DJ amwem iti gunay ken wagas ni Apo Dios. Isu ti mangted kada tayo ti talged ken sirib nga mangsango kadagiti amin nga sumangbay ken mangsango kakabsat itay ken pabigsana tayo bayat iti panagserbi tayo ken kuana. So every day when I have my devotion, every day no utubag ti panagbiag, amiriset kakabsat iti kasasaad ko, 35 years old ako, kat no ikanak pa iti Apo 35 years. Kat awan sa bali nga tarayan, di panunot ko no di ko nakapo, kayat kapay nga mamambo. May bagak kakabsat, duray na bayag tayo nga Kristiyano, adu pa iti sanyo amo may panggap ka na po Diyos. Narabaw pa lang ti panakaamiris ti kaadwan kada tayo maipanggap ni Apo Diyos. Kat habang umunug tayo kakabsat, marik na tayo tinagpaido mga tibker. Kita nyo di tibker ni Apo Jesus nga nang saranget iti sulisog. Gapo ka DJ panakam muna iti sa uti Apo. As it is written. As it is written. Nagdamdamo tayo pelang, adda pelang dete pan nakaikulbo tayo, malilaw tayo, maisahan na tayo pelang ni Satanas. Mawatan nyo di jay? Kadamok nga one time, somewhere, sometime in the other, amin tayo, napadasan na tayo nga naisahan ni Satanas. Saan lang nga naisahan? Na dalawahan, na tatluhan, na apatan, na limahan. Pero lahat tayo, naisahan pa rin tayo ng dyablo. Bakit? Kasi hindi pa tayo ganon kalalim. Hindi pa tayo ganon ka-tight or kalawak yung ating kaalaman tungkol sa ating Diyos. Pero by and by, as you grow in the knowledge of God, you begin to realize nga, wow, no adda iti mang perdi kada tayo, when no adda digiti sumangbay nga mang duprak kanya tayo, malagip tayo, digitay ko na ti Apo. Malagip tayo ti sa uti Apo. Di ti nagpintas kakabsat nga agbalin nga reflex tayo ti panagbiag. Idi kalman, adda may isa nga kabsat nga in-encourage ko. Dat ko nakingkuha na masapol nga digiti sa uti Apo, ket pagbalinem nga paset ti biag mo, isuda dapat ti reflex mo. Kasla kuma, be not overcome of evil, but overcome evil with good. No sumangbay digito, anate ko namo na po Diyos. Dayjay. No may digiti nga ba nag-apo, anate ko namon? Kasto iti ko nam. Wen apo, talegak ken ka nga may connective care nga mga ramid dayto yung imbagam. Saan ko kayat nga surutan ti idiktar ti lasag ko? Saan ko kayat nga surutan iti panangaloko iti lubong? Wenno ti anyaman nga kalaiyarasaas ni Satanas kadagiti makitak ken mangagag.
Iti sa Apo, iti kayat ko nga tong palits. Absolute truth. Okay? So, strength comes in knowing God. Psalms 119 verse 28. Psalms 119 verse number 28. The Bible says, "Tuy kararwak marunaw gapo ti kinabantot. Papigsaen nakadikas mayan nurot iti saom." Di ba? "My soul melteth for heaviness. Strengthen thou me according unto thy word." No, kabsat, tumaray ka ti sa utiapo. Ingka ti sa utiapo. Review dagiti notes. Okay? And then 2 Corinthians 1:4, makomfort tayo ti sa bali, babaan dagiti wagas ti apo, nga mangliwliwa ka dagiti bibiyag tayo. As I close, before we go to our main service, how do we become a strong believer? Number 1, strength comes through humility. Number 2, strength is renewed by waiting upon the Lord. Number 3, strength comes in knowing God. Number 4, strength is found in getting right with God. Di aggapu ka na po Diyos nga pigsa, mariknam, when you get right with Him. Again, napintas ti adana sa lunat nga bagina. Makatulong tinasimbeng nga panagpanunot. Gusto di jay, ag-exercise tayo, ngem, paano kakabsat when really the body cannot and things do not cooperate in our lives? Aggapuan ti pigsa tayo ni Apo Diyos. Kasano ti nga marik na di pigsa nga ito ti Apo? Get right with the Lord. Iti Nehemiah chapter number 8. At dati makitak di kakabsat nga kayat kong i-share kanya yung napasamak. Ezra, Nehemiah, Esther. Nehemiah chapter number 8. Okay? Idi na ibasa iti paglintigan, dagiti tao ket nagsangit da kakabsat. Ta nakita da no kasano, nakumbiktar ti puso da, ket tinakita da kakabsat, nga napasen na ay da ni Apo Diyos. We have violated God. That is true conviction. No hamo makita nga ti Apo, ket malmaldaangan kadagiti basol nga aramidem, awang king kati genuine conviction. Mabaling ako na, hangko kahit nga aramidem deto yun, kasi perjenak, that is not a godly conviction. That is a pure conscience. Mabaling nga ti unbeliever, marik na namot di jay eh. Kahit nga itultuloy, yung ubragong kat maperdiak. Ngem no tinarik na, hangko kahit nga ituloy deto yun, kasi agleddaang ni Apo Diyos. That is a divine, genuine conviction. Kat iso tinarik na, di gito nga tao. At tao kakabsat. Kat tinapasamak. Dito'y verse number 9. Ket ni Nehemias, nga iso titirisyata, ken ni Esdras, apading eskriba, ken dagiti lebitas, insuro da dagiti tattao, kinunada ka dagiti amin na tattao. Dayting ka aldaw, iso tinasantuan iti Apo at Diyosyo. Nariknada kakabsat ti holiness of God. Kaya ditatan, di kay agdungaw. Nagdungaw da. Wenno di kay agsangit. Apay, taamin na tattao, nagsangit, idinangeg da, dagiti sasao tilinteg. Apo kunada, we have sinned against thee. Di ngamin kakabsat, di jay ti usto nga conviction, di jay ti usto nga panakakonbiktar. Repentance no ko di jay. Han nga detay, kahit itultuloy, di ubra kong kat isot mang perdi kanyak. Haan, I will not continue to do this anymore. Kasi hangko kayat nga ti Apo agliddaang aglidliday, nga makakita kanyak kada ito yung aramidek. That is divine conviction. Kadidat tagakapsat, iti verse number 10, kunana, idin kinunana kadakwada, in kayo ti dalan yo, mangan kayo tinalukmeg, ag-celebrate kayo, kunana, ken uminom kayo tinasamit, ket ibaon nyo, dagiti apag, iti dayjay nga awanan, iti da isagana, taday tuy nga aldaw, iso tinasantuan ti Apo tayo, di kayo met agliddaang, tatirag o ti Apo, iso tipig sayo. Daytoy kakabsat nga strength, ket mariknam, gaputaan mo that you are right with God. Nga awang kabuteng mo, awang kadanag mo ti panagbiag, because nakamay mayat iti flow, iti langan-langan mo kini Apo Diyos.
The joy of the Lord, that is a result of getting right with God. On the other hand, bibiyag ka nga adayo ka iti Apo, adaragsak nga daken ka ngam saan nga rag-o ni Apo Diyos dayjay. Rag-o nga nailasagan. Rag-o iti derep. Rag-o nga nailubungan. Ragsak nga kinaubaw. Ngem no Kristiyano kagat amirism, kastuyak kadilatan. Kastilatan ka diti kababa, iti estado, iti panagbiag ko. Nga digiti lang maited ti lasag, maited ti nailubungan, iti pakaragsakan. Adamot gayam ragsak nga ited ti Apo. Kat maamiris mo dayjay nga kala di prodigal san nagsubli iti amana. Sa bali di ragsak di balay. Idi adad di balay, kaslag complainan di ngamin. Ag-complain idi, hanakayaton ited mo tatawid, kung tatang tagbay may sa akon. Hanape lang makita, DJ pudno nga ragsak ti addan ijay sidong iti ama. Pinadas na nga rod, iti nagdimadayo. Kat nakita na mo dagpayso, ati ragsak at ada nga rod, pelang ti kwartana, idi nga mabalin na nga pagragsak. Kan amin pa ngam idi dumtengen keng kuan ti panakaamiris. Kunana, ijay balay ni tatang ko, isot pakakitan ti genuine nga ayat. No gayam ti lubong, padasem, kasla da ayat ngem awan, mabibigo ka lang. Ni Apo Diyos gayam, ti ayan ti genuine nga ayat. Genuine nga pakapnakan. Genuine nga talna, authentic, nga awan pa naging babaw na, isot pudno nga pakasal. So kung nahanag, agsubli aksadyay. Dayjay nga relasyon kakabsat nga fellowship nga isublim kini Apo Diyos. Ijay mo nga mananam, di pudno nga ragsak. And that joy will become your strength. Di mapilaw nga ni King David as I close in Psalms chapter 51. Kastoy kakabsat, itinagbalin nga kararag ti puso na. Numan pa'y amuyo, amutay di basol ni David, di ngaming kakabsat. Di ba nagkamit ti adultery? Tapos, syempre, diskarte nga na intawanan, tapno magunod na di kayat na, kailangan na mapapatay ni Uriah. Okay? So, nagunod na nga rod. Dagawan niya ng paraan. Amom no, dabasol kat mayaramidam ti wagas ka. No na inlasagan, no na inlubungan, may paraan yan. Sin is accessible. Sin is available. You can always have a way to do it. But you know what? Ni David, after all of these sins, he felt broken. Why? Because di pa nang confront ni Prophet Nathan kenkwana, nagdagsen ti impact na kenkwana kat kunana, Lord, I have sinned against thee. Kat saan na nga intarayanan ti Apo? Saan na nga inlimbengan pa ti Apo? Sinango na, the Lord once and for all. And he was willing to face even the shame that will be a result of his repentance. But to him, the shame does not matter. What matters most, I will get right with God. Tala di anak, inakagsubli kong tatang ko kunana. Ure anak subliak. And then, if you look at this verse kunana nga kasta, the verse number 1, kasyan na ko Diyos, kas mayan nurot ti kinamanagayat mo, kas mayan nurot ti kinaado dagiti nadungo nga kaasim, punasem dagiti kinasalungasing ko. Bugwan nak iti so amin nga kinadakes ko, ken ugasan nak tibasol ko. Taannugutek dagiti salungasing ko, ket tibasol ko kan kanayon nga adda dito'y sangwanak. Meaning, hang kumaitarayan, kasta ti mapasamak, once nga, inluglug mo ti bagim ti basol, it will take control over your life. Kasla detay sabong, ada sabong di Amerika nga kasjay, nga nakabuka. Katono, da sumrut nga insekto wano anyamang kakabsat, marikna na, di ka mo naga na di nga sabong, biglang ag-close. Katono, aglukatan kakabsat na tayo di insekton. Kasla-kasta ti basol. Ama, kakabsat, it's a trap. Kat kastoy tinarik na, nakat aging gana nga, the way out na, talaga nga, ginmulagol, kalati arig, nag-struggle nga, kasapulan nga, makalong awak ka, dahito, kunana, madi. Makalong awak dapat. Makalong awak. Kada ito nga kasasad ko. Ket sika laeng tinakabasulat. Idinto nga nakabasol mo't isunat ti nation. Nakabasol mo't kan Uriah. But like what I said, divine conviction. Narikna na nga ti Diyos nagledaan.
Ken nakaaramidak dagitoy adakes ti sangwanam. Ta maipakita ti kinalinteg mo no agsao ka. Ken nalawag ka no agukom ka. Apo nagsao ka kat usto. No sikat mangukom, talaga nabatad. Usto ka apo Diyos. So let's continue to move forward. Iti verse 10 ko na parsuaem kanyak tinadalos a puso o Diyos. Ket pabarwem ti maysa analinteg nga espiritu iti uneg ko. Di nakpagtalawen di dasaklang mo, ket di kay katen tinasantuan nga espiritum kanyak. Isublim kanyak ti ragsak ti panakaisalakan ko, the joy of thy salvation. Ket patakderenak ti siwawayang espiritum, apay, iti kasta, padanto tibkirnan, isurok to kadagiti managlabsing dagiti daldalan mo, balaagak to ida. Okay? Ket dagiti managbasol ag sublidan to kenka. I will have the strength to testify and witness. The strength that is found in getting right with God. Sin and disobedience is a joy killer. The joy of the Lord. E kung nakon, noon tayo tilubong, adot pa natin nga nagsak. Kaya ngayang people, ag backslide kayo. Ang naragsak kayo to, ibagak naragsak kayo. Kasi dadanto kain inom mo, kasangsangom, naragsak kayo. Ngem no utubo mo ti kasasaad mo ti panagbiag. As Christian, apo, awan, deti ragsak mo kanyak, adayo ak keng ka. Adayo ak iti purpose mo ti biag ko. Awana ka po, awan. Kat pilitem nga ikan iti kulay tabiyag mo. Pilitem nga drawingan tinasayaat. Nga mami na binig nga makitam na inlubungan nga ragragsak. Saan nga tinapintas nga makitam kat ti drawing nga ma-fulfill mo ti pagayatan ti apo iti biyag mo. So brethren, if you want to live a strong life, always live with a clean heart. Nadalus nga puso. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Ayaten tayo tinadalus nga puso. Ayaten tayo kakabsat tinatarnaw nga panunot. Ayaten tayo kakabsat iti nadalus na sinaw nga na Christian wa na panagbiag. Amen? Oh, strength that is found in getting right with God. So how are you today? Pauna yung kakabsat. Ayan. Amom na utubom dedikot, umukuop yan ti puso, di gito yung balikas. Umukuop nga talaga. Amom ti ginapudnog at it always penetrate. Oh, talo, deti preaching ko gayam kakabsat. Ngayon tumbalem man ti daduman, okay?